Амансан та хуҫӑлмарӑмӑр, тет Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипечре пурӑнакан Анна Федотова тыл ветеранӗ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи кӗрленӗ вӑхӑтра вӑл ялта прожекторист пулнӑ, каҫсерен тӳпене ҫутатса тӑнӑ. Унтан медсестрара тӑрӑшнӑ фронтран аманса килнӗ салтаксене сипленӗ. Тыл ветеранӗпе сюжетра паллашма сӗнетпӗр. Вӑрҫӑ пӗтнӗренпе чылай ҫул иртнӗ пулин те ун чухнехи пурнӑҫа Анна Алексеевна лайӑх астӑвать. Икӗ пиччӗшӗ фронта тухса кайнӑ. Нумай та вӑхӑт иртмен, ҫине-ҫине вӗсем вилни пирки яла хурлӑхлӑ хыпарсем килнӗ. 1942 ҫулта Вӑтакас Кипеч ялӗ ҫывӑхӗнчи уйра пирӗн ҫарсем аэродром туса лартнӑ. Унта шанчӑклӑ, партире тӑракан ҫынсене ӗҫлеме илнӗ. Анна Алексеевнӑна прожекторист пулма шаннӑ. Унта пурне те илмен вӗт. Виҫҫӗне пӗр дежурство тӑнӑ, виҫ хӗрача. Усӑн уже вилсе пӗтнӗ эп пӗрле ӗҫленӗшӗн. Сехетпе тӑнӑ вӑхӑт-вӑхӑтпа. Ҫав сехет ҫитет те пухса кап, ман сехет пулать те эп ҫав вӑхӑтра анса канап, ман пӗрмай прожектор ҫавӑрттарап. Мана хирӗҫ унта отзывать тӑвать. Тепӗр ҫӗрте тепӗр точка самолетсене ҫӳреме пӗр пулӑшнӑ. Самолетсем час-часах вӗҫетчӗҫ-и? Аха. Унта плена лекнӗ самолетсене те лартнӑ ҫак, ҫак Кипеч, Средний Кипеч аэродромӗнче аэродром питӗ ҫӳллӗ вышка тӑрӑнче пулнӑ. Пирӗн самолетсем прожектор ҫутипе каҫпа аэродрома анса ларнӑ. Тыткӑна илнӗ нимӗҫ летчикӗсемпе тӑшман самолечӗ вӗҫсе килни те пулнӑ. Летчиксене вӗсене вӗсемпе туалета та мӗнпеле ҫисе кайчӗҫ охранӑпа иккенчен. Тепӗр ҫулталӑкран аэродрома урӑх хулана куҫарса кайнӑ. Анна Алексеевна вырӑнти больницӑра медсестрара ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрҫӑран аманса килнисене, ял халӑхне сипленӗ. Фронтра йывӑр суранланнисене Канашри госпитале ӑсатнӑ. Сыватнӑ салтаксем тав сӑмахӗ калани ун чухне чи пысӑк савӑнӑҫчӗ, аса илет кинеми. Фронта та каяс тенӗ вӑл, анчах ӑна илмен. Вӑрҫа илсе каяс тесе связистӑм вызывать турӗҫ те, эп связьпе ним те пӗлмест мана яр передовойне медсестрой терӗм. Ямарӗҫ медсестрой, медсестра килӗ мар халь, усине связист килӗ, эп связистпа ӗҫлеме пӗлмест ним те теп. Кашни ырӑ пулӑма хаклама, савӑнса пурӑнма сӗнет нушине нумай курнӑ Анна Алексеевна. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ялти халӑх пӗрмай ӗҫленӗ, ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе вӑй хунӑ. Ҫимелли те, ӑшӑ тумтир те, атӑ-пушмак та пулман. Крахмал пуҫтарма капӑр, ҫӑпатисем ларса юлаҫ пылчӑк ҫине. Пӗрех утатпӑр. Крахмал пуҫтарса килетпӗр те ҫӑватпӑр та. Ҫантан мӗнле тутлӑ пашалусем пӗҫерсе ҫиеттӗмӗр. Мӗнле тутлӑ пулатчӗ. Мӑянсем пайтах ҫинӗ, курӑк пайта-пайтах пулнӑ. Питӗ нумай ыррине пулман. Халь вара ҫак саманара вилес те килмест. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек нумай пулнӑ пулӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн кӳршӗ ял каччипе фронтран таврӑннӑ паттӑрпа Гурий Федотовичпа пӗрлешнӗ. Кил-ҫурт ҫавӑрнӑ, виҫӗ ача ӳстернӗ. Ӗмӗрӗпех медсестрара тӑрӑшнӑ. Анна Алексеевна тӑхӑрвун ҫулта. Сӑмах май, Ӑвӑспӳрт Кипеч ял тӑрӑхӗнче вӑл ҫулӗпе чи асли. Пӗччен пурӑнать пулин те кулленхи ӗҫе хӑех тӑвать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, кил-ҫурта тирпейлӗхре тытать. Хӗрӗ ҫемйипе аякра мар пурӑнать. Вӗсем тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.